Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕ нӕ бон эфиры. Уагъд ӕрцыдысты парламентон ӕвзӕрстытӕ. Ӕвзарджытӕ сӕхи равдыстой активонӕй. Республикӕмӕ ӕрцыдысты дунейы 15 бӕстӕйӕ 70 цӕстдарӕджы. Делегациты йӕхимӕ райста паддзахады сӕргълӕууӕг. Европӕйы чемпионаты кубок ӕрхӕсдзысты Цхинвалмӕ. Арцахы кӕронмӕ бахӕццӕ дунеон турнир футболӕй. Ӕрдӕг сахаты размӕ фесты республикӕйы парламентон ӕвзӕрстытӕ. Ӕхгӕд ӕрцыдысты цы 77 ӕвзарӕн фадыджы куыстой уыдон. Уыдонӕй 73 куыстой республикӕйы территорийыл, дыууӕ Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ фӕйнӕ иу та Абхаз ӕмӕ Мӕскуыйы. Боны дӕргъы информацион центры куыстой нӕ уацхӕсджытӕ. Ныр дӕр Биазырты Стеллӕйы цӕуӕм ӕмӕ нын фехъусын кӕндзӕн ног хабӕрттӕ. Стелла, дӕ изӕр хорз! Куыд ацыдысты ӕвзӕрстытӕ? Централон ӕвзарӕн къамисмӕ цы бӕрӕггӕнӕнтӕ ис? Бузныг. Ӕвзӕрстыты темӕмӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм, фӕлӕ нырма хъусын кӕнӕм, нӕ республикӕйы футболон ӕмбырдгонд командӕ кӕй ссис Къониффайы эгидӕйы бын уагъдцӕуӕг Европӕйы чемпионаты уӕлахиздзау. Ӕмӕ кӕд чемпионаты размӕ никӕй уырныдта ӕмӕ нӕ командӕйы къухты бафтдзӕн ахӕм ӕнтыст, уӕддӕр иуылдӕр ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм уӕлахизмӕ. Ӕмӕ нӕ нӕ футболисттӕ фыдӕнхъӕл нӕ фӕкодтой. Ӕцӕг нӕ фӕстаг минуттыл нӕ зӕрдӕтыл ныххӕцын кӕнын кодтой, фӕлӕ та уавӕр сраст кодтой. Финалон хъазт куыд ацыд, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ репортаж. Хъазт ӕвдыст цыд кафе Винченцойы, кӕдӕм ӕрбацыдысты сӕдӕгай спортуарзджытӕ. Хъазтмӕ каст президент Бибылты Анатолий. Паддзахады сӕргълӕууӕгимӕ ма ӕрбацыдысты республикӕйы цытджын уазджытӕ, кӕцытӕ ӕрцыдысты ӕвзӕрстытӕм цӕстдарджыты статусы. Хъазты рӕстӕджы кӕд пурти фылдӕр уыд хурныгуылӕйнаг Сомихстоны футболисттӕм, уӕддӕр пурти бакӕнынӕн тӕссаг уавӕртӕ фылдӕр сывзӕрын кодтой нӕ футболисттӕ. Фӕндзайӕвдӕм минутыл хыгъд байгом кӕнынӕн Тынг хорз уавӕр уыд Бӕззаты Ибрагимӕн, фӕлӕ йын нӕ рауад сӕрӕй пурти хорз ныццӕвын. Ибрагим фӕстӕдӕр йӕхи сраст кодта, уый хорз сыххӕст кодта иварон цӕф ӕмӕ пурти смидӕг кодта хурныгуылӕны Сомихстоны кулдуары хызы. Афтӕмӕй хыгъд ссис 1-0 нӕ командӕйы пайдайӕн. Хъазты сӕйраг рӕстӕджы хыгъд нӕ фӕивта. Тӕрхонгӕнӕг хъазтмӕ бафтыдта фондз уӕлӕмхас минуты. Уыдон дӕр фесты, фӕлӕ тӕрхонгӕнӕг хъазт нӕ лӕууын кодта. Уыцы рӕстӕджы ӕнӕнхъӕлӕджы хурныгуылӕйнаг Сомихстоны къамандӕ размӕбырсӕгмӕ бахаудта пурти. Уый балыгъд нӕ къамандӕйы иварон фӕзуатмӕ, цыранӕй хуссарирыстойнаг футболист сфӕлдӕхта тӕрхонгӕнӕг ӕвиппайды снысан кодта иуӕндӕсӕмметрон цӕф. Хурныгуылӕйнаг Сомихстоны хъазджытӕн сӕ цинӕн кӕрон дӕр нӕ уыд, фӕлӕ нӕ кулдуаргӕс Бураты Махарбег сӕ цин ӕнӕхъуаджы фӕкодта. Уый систа пенальти ӕмӕ нӕ командӕйӕн ӕрхаста уӕлахиз. Ацы хабарыл стыр цинимӕ сӕмбӕлдысты Хуссар Ирыстоны. Тут не комментарии, тут одни эмоции. Смотри, мы победили, мы чемпионы Европы. Я поздравляю всю Южную Осетию и огромную хочу благодарность сказать команде, тренерскому штабу. Огромное спасибо хочу сказать лично вратарю, который снял пенальти. Южная Осетия действительно один из самых лучших команд в этом чемпионате. Он заслуженно стал чемпионом Европы. Чем и поздравляю. В первую очередь президента, а потом народу. Ваш президент приехал к нам, и этот первый день они тоже выиграли Западную Армению за счетом 2-1. Поздравляю, господин. Спасибо большое. На лӕппутӕ чемпионтӕ сты. Вот самое главное, что и Хуссар Ирыстон футболон команда чемпионы мира. Молодцы! Нас переполняют чувства. Южная Осетия чемпион. Южная Осетия чемпион. Всегда, везде. Нӕ командӕ чемпионаты размӕ фаворитыл нымад нӕ цыд, фӕлӕ ӕнӕхъӕн турниры дӕргъы йӕхи равдыста хорз фӕрсырдыгӕй ӕмӕ футболисттӕ сӕ нӕмттӕ бахастой нӕ республикӕ, стӕй дунейы спортивон историмӕ. Цоциты Фатимӕ, Медойты Ринат, информаци рауагъд абон. Фӕстӕмӕ та здӕхӕм парламентон ӕвзӕрстыты темӕмӕ. Президент Бибылты Анатолий дӕр йӕ бинонтимӕ хайад райста ӕвзӕрстытӕм. Паддзахады сӕргълӕууӕг схъӕлӕс кодта фынддӕсӕм ӕвзарӕн фадыджы. Ӕвзарӕн фадгуытӕм ӕрбацыдысты хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Президент Бибылты Анатоли дӕр йӕ бинонтимӕ хайад райста ӕвзӕрстыты. Паддзахады сӕргълӕууӕг схъӕлӕс кодта фӕнддӕсӕм ӕвзарӕн фадыджы. Уый фӕстӕ президент журналисттимӕ ныхасгӕнгӕ банысан кодта, кӕй йын ис хорз зӕрдӕйы равг ӕмӕ ахӕм нысаниуӕгджын боны ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта алкӕмӕн дӕр. С прекрасным настроением и с уверенностью, что завтрашний день будет очень хорошим. Как вот, как, насколько важны эти выборы, да, сегодня? Важны, важны. Почему в первую очередь важны? Потому что система выборов сейчас другая. И нам бы очень хотелось увидеть, как это все произойдет. И, во-вторых, понятно, что народ сегодня выбирает. Выбирает, с кем завтра работать, с кем завтра жить и какие результаты у нас будут. И в этом плане, конечно, сегодняшний выбор очень важен. Необходимый для каждого жителя Республики Южная Осетия. Как избиратель вы сами уверены в честности, в правильности? Я абсолютно уверен, тем более у нас система такая, что фактически невозможно сделать так, чтобы подтасовать результаты. Поэтому в честности, я думаю, что никто не сомневается. Йе мбӕстагон хӕсты хӕст кӕнынмӕ ӕрбацыд хицауады сӕрдар дӕр йӕ бинонтимӕ. Пухаты Эрик банысан кодта, абон Ирыстоны кӕй ис стыр бӕрӕгбон, ӕвзарӕм ног парламент, уыимӕ баст у нӕ фидӕн. Пухаты Эрикы ныхӕстӕм гӕсгӕ, стыр ахсджиаг у, цӕмӕй парламенты ног ӕрсидтмӕ бацӕуой ахӕм депутаттӕ, кӕцытӕ кусой Ирыстоны хӕрзӕбонӕн, нӕ адӕмыл хъуыдыгӕнгӕйӕ. Мала иууылдӕр хъуамӕ уа бӕрӕгбон, праздник. Уымӕн ӕмӕ сӕ парламент уыди ӕхсӕзӕм созывы. Уыдонимӕ джах куыстам хицауды уыди взаимопонимание, чидӕриддӕр фарстытӕ хастам, уыдоны истам иумӕ. Йе мбӕстагон хӕс сыххӕст кодта ӕмӕ Хуссар Ирыстоны фидӕны фӕдыл схъӕлӕс кодта парламенты сӕрдар Гасситы Петр дӕр. С утра у меня были представители Совета Федерации, которые в качестве наблюдателей здесь находятся, Государственной Думы Российской Федерации. И они сказали, что такой открытости беспрецедентной и такого контроля за демократичным исполнением волеизъявления народа нету даже во многих европейских странах. Я очень рад, что они дали такую оценку. Мы будем ориентироваться на оценки наших наблюдателей, чтобы нам самим эти оценки не давать. А так как сами вы видите, все четко, ясно, представители всех партий, всех депутатов здесь находятся, кандидатов, прошу прощения, в депутаты, и следят за тем, что все было сделано хорошо. Информация предоставлена полностью на избирательном участке, все процедуры соблюдены. Оттаты Алена Косы, Зарина Гобозты Агуындӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Парламентон ӕвзӕрстыты хайад райсыны уавӕр уыд не мбӕстӕгтӕй Абхазы чи цӕры, уыдонӕн. Уый тыххӕй ӕвзарӕн фадыг гом ӕрцыд Абхазы нӕ республикӕйы минӕварады. Ӕвзарӕн фадгуытӕ ма байгом сты Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Мӕскуыйы. Абхазы цы ӕвзарӕн фадыг баконд ӕрцыд хъӕлӕс кӕнынӕн, уым хъахъхъӕд ӕрцыдысты ӕппӕт домӕнтӕ дӕр. Цӕстдарджытӕ ӕмӕ фадыгон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ дӕр сӕ хъус лӕмбынӕгӕй дардтой, ӕвзӕрстытӕ куыд уагъд цыдысты, уымӕ. Схъӕлӕс кӕныны тыххӕй Сухуммӕ ӕрвыст ӕрцыд фӕндзай бюллетены. Ноджыдӕр ма иу ӕвзарӕн фадыг райсом аст сахатыл гом ӕрцыд Мӕскуыйы, Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны минӕварады бӕстыхайы. Ардӕм хъӕлӕс кӕнынмӕ цыдысты йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн ӕддейӕ чи цӕры, уыдон. Активонӕй хъӕлӕс кодтой Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты чи ахуыр кӕны, уыцы студенттӕ дӕр. Ӕвзарджытӕ ма активонӕй хъӕлӕс кодтой Цӕгат Ирыстоны бакӕнгӕ дыууӕ ӕвзарӕн фадыджы дӕр. Бӕрӕг информацимӕ гӕсгӕ, ӕвзӕрстытыл чи бандава, ахӕм серьезон фӕткхалӕн цаутӕ не рцыд. Тедеты Роза Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Ӕвзӕрстытӕм сӕ хъус дардтой дунейы 15 бӕстӕйӕ 70 цӕстдарӕджы. Уыдон азылдысты ӕвзарӕн фадгуытыл ӕмӕ федтой, ӕвзӕрстытӕ куыд цӕуынц, уый. Делегациты йӕхимӕ райста паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Фыццаг рады Бибылты Анатоли йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы Федерацийы Советы делегацийы Сергей Цековы сӕргълӕудӕй, кӕцыимӕ ма ӕрцыд Цӕгат Ирыстонӕй сенатор Фадзайты Арсен. Бибылты Анатоли бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ коллегӕтӕн, ӕвзӕрстытӕм цӕстдарджытӕй кӕй ӕрцыдысты, уый тыххӕй. Ваш приезд имеет огромное значение, без сомнения, как делегация из государства, которое является стратегическим, самым главным и единственным стратегическим партнером Республики Южная Осетия, благодаря которому у нас сегодня реализуется инвестпрограмма, благодаря которым сегодня Республика Южная Осетия стоит на рельсах развития. И, конечно же, ваш приезд подчеркивает и демократичность этих выборов. Вы сделали все для того, чтобы никто не мог сказать о том, что там выборы где-то нечестные, фальсифицированные. Вот, это правильно. Хъӕлӕс кӕныны процессмӕ цӕстдарджыты стыр делегаци ӕрцыд Паддзахадон Думӕйӕ Юрий Смирновы сӕргълӕудӕй. Делегацийы сконды ис Хӕдбар Паддзахадты Цӕдисы бӕстӕты хъуыддӕгты фӕдыл комитеты уӕнг Тайсойты Хъазбег. Делегацийӕн бантыст цалдӕр ӕвзарӕн фадыг бабӕрӕг кӕнын. Все сделано для того, чтобы выборы, а точнее выбор людей, вот, был, как говорится, честный вот, и соответствует реальности, которая сегодня есть в республике. Все организовано на высочайшем уровне. Центр избиркому надо дать должное. Они подготовили очень квалифицированных, грамотных людей на участковой комиссии. Везде, где мы заходили, профессионалы сидят, знают свою работу. МВД надо поблагодарить, они очень грамотно организовали тоже безопасность выборов, что тоже немаловажно. Бибылты Анатоли ма бузныджы ныхӕстӕ загъта Донецкы Адӕмон Республикӕйы делегацийы уӕнгтӕн, ӕвзӕрстытӕм кӕй ӕрцыдысты, уый тыххӕй ӕмӕ нӕм цы процесстӕ цӕуы, уыдонмӕ ахӕм стыр хъусдард кӕй здахынц, уый. Хуссар Ирыстонӕн хъарм хӕларадон ахастытӕ ис Республикӕ Никарагуаимӕ, кӕцытӕ бабӕлвырдгонд ӕрцыдысты ӕвзӕрстытӕм ӕрцыдӕй дӕр, банысан кодта Бибылты Анатоли Никарагуайы минӕвары райсгӕ. Для нас очень важно, конечно, что вы здесь находитесь в качестве наблюдателя на выборах в парламент Республики Южная Осетия. Это говорит о том, что взаимный интерес есть у наших государств, и, конечно же, этот интерес мы проявляем с посещением и таких значимых для Республики Южная Осетия событий, как выборы в парламент. И передаю через вас, и сейчас при вас даю поручение, чтобы подготовили приглашение для того, чтобы господин президент, командант Даниэль Ортега посетил с официальным визитом Республику Южная Осетия. Никарагуа нӕ ивы йӕ ахаст Хуссар Ирыстонмӕ, кӕд нӕ бӕстӕты хсӕн стыр дӕрддзӕг ис, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ. Pero sepa que somos pueblos hermanos. И мы знаем, что мы братские народы. Estamos separados por la distancia. Мы только разделены расстоянием. Pero unidos por el amor. Но мы, но нас объединяет любовь, независимость. Тедеты Роза, Остаты Зауыр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма йӕхимӕ райста Луганскы Адӕмон Республикӕ, Приднестроваг Молдаваг Республикӕ ӕмӕ Японийы делегацитӕм. Президент йӕхимӕ райста Луганскы Адӕмон Республикӕйы парламенты депутатты. Фембӕлды рӕстӕджы банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, адӕм ӕвзӕрстытӕм цӕуынц хъӕлдзӕгӕй. Мы проехали ряд участков. Действительно, выборы проходят в спокойной обстановке. Это очень радует. Скажем так, в особенности порадовала явка избирателей. И насколько охотно люди идут, они понимают о том, что от их голоса зависит то, как будет республика жить и развиваться в дальнейшем. Приднестроваг Молдаваг Республикӕйы делегацийы уӕнгтӕ банысан кодтой, ӕвзӕрстытӕ демократонӕй уагъд кӕй цӕуынц, уый. Несказанно вообще как бы удивила, порадовала вот та прозрачность выборов и обеспеченность действительно, знаете, вот открытости, для того, чтобы вообще ни у кого не было сомнений в том, что все законно, все интересы учтены. Хуссар Ирыстонмӕ цӕстдарджытӕ ӕрцыдысты ӕфсымӕрон республикӕтӕй. Уыдон бабӕрӕг кодтой республикӕйы цалдӕр ӕвзарӕн фадыджы. Уыдысты Ленингоры районы дӕр ӕмӕ куыд федтой, уымӕ гӕсгӕ ӕвзӕрстытӕм адӕм цӕуынц ахӕм хъуыдытимӕ, зӕгъгӕ, сӕ хайбавӕрд хӕссынц республикӕйы цардмӕ. Организации электорального процесса, который мы сегодня имеем честь мониторить, мы посетили ряд избирательных участков. Все проходит в штатном режиме, все транспарентно, открыто. У нас, по крайней мере, не возникало серьезных нареканий к работе членов комиссии. Мы увидели активность явки, то есть достаточно она нам показалась на высоком уровне. Все организовано в соответствии с демократическими принципами, общепризнанными признанными международными. Президент райгондӕй баззад ӕвзӕрстыты процессмӕ ахӕм хорз ахаст кӕй ис, уымӕй. Хотели понять, чего они хотят от этих выборов, какую власть они хотят, кого они хотят в ней видеть. И, в общем-то, мы удовлетворены тем, как серьезно все организовано, как легитимно все происходит. И мы очень рады за то, что у вас уже такая вот образовывается цивилизованная государственность. Фӕсарӕйнаг бӕстӕты делегациты йӕхимӕ райсгӕ президент банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕстдарджытӕй алкӕмӕн дӕр фадат уыдзӕн ӕвзӕрстыты фӕдыл Централон ӕвзарӕн къамисы йӕ хъуыды зӕгъынӕн. Японийы минӕвар Кимуро Мицухиро куыд загъта, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны ныр ис дыккаг хатт. 2008 азы хӕсты фӕстӕ уый йӕхи цӕстӕй федта, Гуырдзыстон цы зиан ракодта, уый. Японимӕ ӕрыздӕхгӕйӕ, уый йӕ публикациты фыста, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстон архайдтой сабыр адӕмы бахъахъхъӕныныл. Фӕлӕ ацы хъуыддаг Ныгуылӕн бӕстӕтӕй бирӕтӕ рӕстыл нӕ нымайынц. Парламентон ӕвзӕрстытӕм Цӕгат Ирыстонӕй дӕр ӕрцыд стыр делегаци. Выборы – это не поле битвы, выборы – это праздник, праздник, когда люди выбирают свое будущее. И, конечно, на выборы должны идти с воодушевлением, с праздничным настроением. И я думаю, что наши народы уже прошли столько, что с вот этими пожеланиями позитива, добра мы всегда будем идти участвовать в выборах. Битеты Ирина, Остаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Республикӕйы Парламенты сӕрдар Гасситы Петр йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы Федералон ӕмбырды, Федералон Советы ӕмӕ Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕйы къорд депутатты, Цӕгат Ирыстон-Аланийы Парламенты, Абхазы, Донецкы ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты ӕмӕ Приднестроваг Молдаваг Республикӕйы делегациты, кӕцытӕ нӕ республикӕмӕ цӕстдарджытӕ ӕрцыдысты парламентон ӕвзӕрстыты рӕстӕджы. Гасситы Петр ӕгасцу загъта уазджытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм цауты хайадисын ӕнгомдӕр кӕны паддзахадон ӕмахастытӕ. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.